Táim ag féachaint ar léamh EG Cluiche Ceannais na Mumhan, Clár in aghaidh Luimneach. Anois na foirne. Fágann díograis Dharragh O'Donovan agus scil Pat Ryan beirt an-éifeachtach acu i lár na páirce agus tá tallann ag an uile dhuine dos na tosaithe seo. Sé Cian Lynch an gaiscíoch ach bhí David Dempsey ar fheabhas leis sa chluiche leathcheannais. Tá Kevin O'Brien gortaithe agus sé Colin Ryan an t-aon athrú atá déanta aige John Kiely. Sea, bhí an Clár ar fheabhas go háirithe sa tarna leath i gcoinne Phort Láirge chomh maith agus is foireann nua glan í seo geall leis, níl acu ach ceathrar ón mbliain seo caite. Anois sa chúl, léirigh Keith Hogan an-chruinneas an fad is ag bogadh amach an lá deireanach agus nuair a buaileadh an crú ar an dtairne, bhí Aidan McGrath, an captaen Conor Cleary agus Ben O'Gorman go diail ar fad. I lár na páirce mar a chíonn sibh ansan David Conroy agus Kevin Hehir sna tosaithe, déanadh an-chuid cainte fén dtrí phointe déag agus na sé phointe a fuair ann agus an cluiche iomlán beo anseo ar TG4 tar éis Amhrán na bhFiann. Sea, mar sin, táimid geall le bheith ullamh chun scaoileadh fé anseo ar Pháirc Uí Chíosóg an tráthnóna go hálainn ar fad. Níl aon teas ná fuacht ann idir eatarthu is dócha. Fergal Horgan, Thiobraid Árann mar réiteoir. Tá gaoth anseo má tá. Is sé ó thaobh na láimhe clé, cé go bhfuil sí beagán trasna chomh maith, is cinnte go mbeidh sí cabhrúil le Luimneach sa chéad leath seo. Cluiche ceannais na Mumhan, 20 bliain is 20, urraithe arís ag Bord Gáis Energy, an tarna. Ar fheabhas, luaigh tú féin an 3 chúilín a fuair sé. Tógann sé an-fhad leis an liathróid ó Dónal freisin. Bhuel, sin rí 10. Tá breis is 14,000 duine anseo, 14,311 i láthair, ar ais chuig Brian agus John anois don dara leath. Sea, agus tá an 30 imreoir i láthair chomh maith céanna gan aon athrú déanta aige John Kiely ná aige Donal Moloney don tarna leath seo agus is dócha go dtuigfeá é sin, an dá fhoireann ag imirt go maith ar uairibh sa chéad leath sin ach beidh Kiely buartha gur éirigh le contae an Chláir tar éis a máistreacht a fháilt anseo ó Don arís. Siar anseo go dtí Galvin. Buailte isteach aige siúd. Tá an slua sásta agus thuigfeá dhóibh. Ana-thosach don gClár. Ana-thosach don Chlár ar fad. Difríocht á dhéanamh aige siúd. Isteach i lár slí anseo Colin Ryan. Droch-cheann curtha ar fóraoil. Ní raibh aon aige. Má tá, déanfaidh san an gnó. Níl aon dabht faoi sin. A bheith ag teacht amach anseo don gClár. Isteach i lár slí. Quirke arís. Tá pointe aige fear an chúinne cheana féinig inniu. Tá sé sin buailte isteach aige. Tá an brat ardaithe istigh. Thar n-ais go pointe. Sin an-scór ar fad. Mar imreoir i mbliana. Amach anseo. Chinnteodh sé seo b'fhéidir an bua dóibh. Tá sé curtha thairis an dtrasnán ansan. B'é siúd an fear atá díreach tagtha chun páirce. Sin é Jack Kelleher. Trí cinn de phointí! Tá deireadh déanta ar Pháirc Uí Chíosóg in Inis agus nach iontach an rud é cluiche iontach drámatúil a bheith againn, an cluiche deireanach a imreofar anseo. Tá an bheart déanta aige John Kiely agus tar éis dóibh cailliúint sa chéad bhabhta le 3 bhliain anuas, John, Luimneach in uachtar agus sé Ronan Lynch atá roghnaithe agat. Cinnte, Ronan Lynch atá roghnaithe. Bhí an-thionchar aige ar fad. Is dócha 100% des na pocanna saora go raibh an buailín uimhir 265. Bhí an-chluiche ar fad aige. Caithfidh mé a lua arís Diarmuid Byrnes, cheapas go raibh sé ar fheabhas ar fad ach Tuar Diag nó mar sin de ach you know luaigh mé Diarmuid Byrnes. Cian Lynch ansin ag an deireadh, you know choimeád sé seilbh na liathróide, bhuail sé an liathróid. Comhghairdeachas. Bhí sé sin dochreidte. Conas a bhí sé amuigh ar pháirc na himeartha? Ah, bhí sé dochreidte. Bhí an obair, bhí an obair á dhéanamh againn cinnte isteach sa tosaithe. Bhí sé dochreidte. Níor cheap mé go leanfaidh mé ar aghaidh go dtí an deireadh ach tá mé anseo ar aon nós agus tá an corn againn agus tá mé ar, ah, tá mé ar mhuin na muice. Ronan, nuair a bhí tú ag seasamh ar na pocanna saora sin agus níor bhuail tú aon cheann ar strae, brú ar gach uile cheann acu, go pearsanta, caithfidh go bhfuil sé seo thuas ansan le gach lá maith a bhí riamh agat le geansaí Luimnigh ar do dhroim. Ah, tá sé an-deacair nuair atá tú amach anseo i Páirc an Chíosóg agus tá b'fhéidir 14,000 daoine ag féachaint ort agus tá a lán, tá a lán obair á dhéanamh agam ar na pocanna saora le haghaidh b'fhéidir trí nó ceithre bliain. I mean, bhí mé amach anseo le na mionúir agus ní raibh lá chomh maith agam, bhí b'fhéidir sé nó seacht acu curtha amú agam ach tá mé anseo inniu agus tá mé beagáinín níos íse agus tá siad ag dul thar an trasnán agus cinnte bhí sé go hiontach againn anocht. An choimhlint teaicticiúil a bhí agaibh anso tráthnóna, is dócha, braitheann an-chuid ar ráta oibre agus ar obair. Thaispeáin sibh é ins an cluiche in aghaidh Thiobraid Árann ach is dóigh liom lean sibh, thóg sibh cúpla céim eile inniu maidir le obair agus díograis agus is cuma faoi scil i ndáiríre nuair atá an ráta oibre agat. Tá sé an-deacair an tíogras agus an obair a choimeád suas le haghaidh cluiche ar fad ach bhí bhí sé ar eolas againn go raibh an an cúl báire, bhí sé ar fheabhas ag na pocanna amach agus bhí sé ag cur brú ollmhór ar Port Láirge nuair a bhí sé ag imirt isteach i bPáirc an Chíosóg anseo b'fhéidir cúpla seachtain ó shin. Ach bhí an obair á dhéanamh againn le haghaidh coicís anuas agus rinneamar an obair ar na pocanna amach agus cinnte tá sé tá sé go hiontach chun chun féachaint agus na pocanna amach sin níl siad ag obair le haghaidh an Clár inniu ach bhí sé ag obair le haghaidh muintir an Luimnigh like. Agus bob eile, bhuail sibh tusa dul isteach go dtí lántosaí, Cian Lynch, a bhí an-ghníomhach amuigh i lár páirce, é fhéin agus Pat Ryan, Colin Ryan, bhí laochra agaibh ar fud na háite, nach raibh? Bhuel, tá laoch againn like ar fud na páirce cosúil le Cian agus Pat agus Barry agus Diarmuid cosúil le sin ach caithfidh tú 15 nó 20 laoch a bheith agat ar aon lá amháin, cinnte i gcluiche ceannais mar sin ach bhí siad go léir ar fheabhas agus tá Tá mé an-bhródúil as an bhfoireann agus muintir Luimnigh anseo agus tá sé dochreidte, dochreidte. Maith thú Rónán agus anois tá an leaid óg seo Shane Cross anseo a bhuaigh an deis ón Bord Gáis Energy Rewards Club le gradam Laoch na hImeartha a bhronnadh ar Rónán Lynch. Agus seans go mbeidh soicind againn anois leis an mbainisteoir buacach chomh.